ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱤᱱᱴᱟᱨᱱᱮᱥᱱᱟᱞ ᱮᱥᱳᱥᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱤᱭᱩᱴᱤᱭᱩᱵ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱤᱱᱴᱟᱨᱱᱮᱥᱱᱟᱞ ᱮᱥᱳᱥᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱱ ᱯᱟᱨᱥᱚᱱ ᱢᱤᱴ ᱵᱩᱯᱷᱟᱞᱳ, USA ᱨᱮ ᱚᱜᱚᱥᱴ 20 ᱠᱷᱚᱱ 22 ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱯᱮᱲᱟ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱟᱨ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ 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 ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱵᱮᱥ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱮ, ᱫᱮᱞᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱵᱤᱱ, ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱤᱱᱟ᱾ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰᱤᱝ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ᱾ ᱯᱮ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱚᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱮᱵᱮᱱᱫᱨᱚ᱾ ᱫᱮᱵᱮᱱᱫᱨᱚ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱦᱳᱭ᱾ Every state has their, like, state language, right? Odia. ᱢᱟᱥᱮ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ, ᱮᱠᱫᱚᱢ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱪᱤᱯ ᱜᱮᱥᱴ ᱥᱮ? ᱪᱤᱯ ᱜᱮᱥᱴ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱜᱮᱴ ᱠᱤᱯᱟᱨ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ᱾ Very emotional. Yeah. Only the only person to have met any president here. ᱦᱟᱱᱮ ᱨᱟᱡᱽᱵᱷᱚᱵᱚᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ? Wow, beautiful ladies. Hello. ᱞᱮᱴᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ ᱞᱮ᱾ ᱥᱯᱮᱥᱟᱞ ᱞᱮᱴᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱞᱚᱠᱥᱢᱤ᱾ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱚᱞᱚᱝ ᱮᱨ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ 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 ᱞᱮᱴᱚ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱭᱳ᱾ ᱪᱟᱬ ᱦᱮᱰᱮᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹᱜᱼᱟ ᱛᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱮᱣᱲᱤ ᱫᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱥᱤᱵᱤᱞ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱜᱮ ᱥᱚ ᱢᱟ ᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱥᱟᱥᱟᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱟᱫᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝ? ᱧᱮᱞ ᱢᱟ ᱟᱫᱟ ᱜᱤᱧ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱟᱫᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱰᱮᱡ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱛ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱵᱟᱝᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱠᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱜ᱾ ᱪᱮᱫ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ? ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱡᱤᱞ ᱞᱮᱴᱚ, ᱥᱤᱢ ᱡᱤᱞ ᱞᱮᱴᱚ᱾ ᱳ, ᱥᱤᱢ ᱡᱤᱞ ᱞᱮᱴᱚ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱰᱮᱠᱪᱤ ᱞᱟᱹᱴᱩᱭᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱭ ᱤᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱰᱮᱡ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱰᱮᱡ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱳ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱦᱮᱰᱮᱡᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱛᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ Welcome everyone. ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱡᱮᱛᱮ ᱠᱚ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱡᱟᱣᱨᱟᱭᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱛᱮ᱾ 2018 ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, 18᱾ ᱢᱚᱬᱮ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱯᱷᱮᱢᱤᱞᱤ ᱵᱚᱱ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱴᱠᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱬᱟ ᱥᱮᱬᱟ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ᱾ Like I was saying, ᱥᱚᱢᱤᱠ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹᱣᱮᱭᱟ, ᱮᱴᱟᱜ ᱨᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱮᱠᱞᱟ ᱨᱮ᱾ ᱤᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱱᱤᱠᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱤᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ ᱛᱚ that's a big deal. ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱠᱚᱢᱟ of course ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱮᱬᱟ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱥᱮᱬᱟ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸ ᱡᱩᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱯᱮᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱷᱟᱣ, ᱨᱮᱜᱩᱞᱟᱨ ᱤᱨᱮᱜᱩᱞᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱ ᱯᱟᱨᱥᱚᱱ ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱤ, "We have to meet, we have to meet." Covid ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱨ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ᱾ We kept talking about it that we have to meet, we have to meet, and just came so close now. Even this was sometime feeling like ᱠᱤ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲᱟᱜ schedule ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱜᱮᱭᱟ᱾ I think kids know better that some schools are starting now, right? Summer के बाद. Yeah, some are already started. Correct, correct. And then in the summer also we had some other things going on. So which date to pick? We had picked up end of August actually, to begin with, or this week, this weekend, right? Eventually we picked this weekend because more people could. So if you guys remember Abhisar Murmu, my son, right? He could have made it if we had arranged last weekend. I mean, not last weekend, at the beginning of August. But again, we said, yeah, we can't manage everyone. I mean, everyone is not possible because we have other schedules, right? So he will miss. And then, of course, Srijan and Mosami, they have other reasons, so we'll just not talk about it. For whatever reason, they could not make it, right? But anyway, very nice. ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ this is like very informal gathering, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱤᱫᱤᱭᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱱ ᱯᱟᱨᱯᱟᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱧᱮᱯᱮᱞ ᱢᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ that means we meet in person, we see each other. We have felt that it feels good to see each other in Zoom, right? But I think many of us are not making that happen because of many other reasons, right? Maybe not enough talk or not enough topics or things. Like the kids who are studying Santali, their parents we see more often, right? Others we don't. But so this is an opportunity where we now able to see others, right? And this is like a once in a year, so we managed to drag people, okay, so आ जाओ भाई, ऐसे everybody come here. And we can see a lot of us have made it. And I'm very happy that Sonali made it because I think 2019 you were not here, right? But when we went, I mean, not here, at home. No, she was there. She was there? No, no, she was. He was there. She was there? Yeah. She was there? No, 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 she was not. She was not. She was not there. Yeah, oh, yeah. Abhisar was there. Abhisar was there. Oh, हाँ, नहीं थे। So one of the things that we have been saying, ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ Yes, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ, ᱦᱳᱭ᱾ Yeah. So what we feel is like when we grow up, right, or when we grew up. So we grew up in places with, let's say, whatever community where we live, where Bengalis, Biharis, Punjabis, Odia, and all that, right? And then we grow up with whatever those people do. I remember when we were growing up, so we will be doing Ramayan, not Mahabharata, sorry, Ramayan, some plays, right? Some movies, some plays in a, you know, small locality. Then other kind of activities like whether it is music or dance or play or any other celebrations, right? All that they do. And then we pick them up, all of them, as that becomes as a part of our, you can say, life. That's how we grow up. So now we are in virtual world, right? So that is advantage, at least. Even if you are not sitting together, we are on Zoom. So you guys, we want to say that we want to have a feeling that we are Santals, right? Whatever it means, we'll figure it out later. But at least we know this word Santal, and we are all Santals. So we are able to see each other, we are able to talk to each other, and we are able to connect with each other. So that connection on virtual level, it happens, and we can do more often and all that. But what I have seen is that does not, you know, become very strong, right? That gets strength only when we meet in person. And of course, in person, there is no guarantee that all will have a very strong bond, but there is very high chance when we meet in person, we like, dislike, whatever, those things get very, what do you say, prominently visible, right, about a person. When you, in person, you meet and interact with, obviously, you're not talking about meeting and having dinner and going away, right? We are having quite a few hours here, two nights and whatnot. So there is expectation that we develop a stronger bond and we feel that we want to meet each other, right, again. And not only meet, we want to grow this. People who are coming again to US, or not only US, anywhere, Canada or this area where they can reach, you know, we bring them into our connection and we meet them also and make our, you know, this gathering bigger and bigger, right? But I think the talk, we can keep talking more. But first thing, as Jagsar mentioned, we want to introduce each other. Of course, many of us know, but like I said last time when we met, few families are there. We are already here, those families. But there are new people this time, right? That was the big, big thing. And I was telling our group, they will say that at least we have to have those five families plus one family. then only it feels better, right? Whatever families we had met first time, at least one more person has to be there, right? One more family has to be there. That shows growth. That shows growth. Yeah, that's growth. Yeah. So I'm so happy that we have now many. Yeah. So Sheila is here. Payal, I am so excited that I had casually mentioned because I thought, नहीं है, she is new, you know, she just came here, you know, she may have scheduling challenge and other challenges, family challenge. You have good convincing skills. Yeah. So I'm very excited to see her. Actually, Maina told me. I was not knowing till she told me, "No, no, no, she Payal talked to me." So then we have Guru, for example. We know him for a long time, right? I mean, me and Maina, and he also knows us for a long time. But he also wanted to see कि for the, and he also knows many people here. But he is a person like easy, हाँ, we will know more about him, right? He will introduce and we'll talk more. Guru, then Jiten, of course, and Paul, right? So we have a lot of new people. So it makes sense to first introduce ourselves and then we can, you know, go on with our business, what also. Of course, kids have grown up, so they also need some introduction, right? In those days when we met first time, they were small, all of the. So I'll ask Jaresh Babu to start. How, you know, maybe very briefly, like Jiten said कि क्या बोलना है, संताल में, हिंदी में, English में, then others can follow. And who does not know Jaresh Babu, right? Everybody knows. And now we don't really know him more about. Mister J. Mister J. ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱡᱷᱟᱲᱮᱥᱣᱚᱨ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱟᱨ ᱣᱟᱭᱤᱯᱷ ᱞᱤᱞᱟᱵᱚᱛᱤ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱟᱫᱤᱛᱨᱤ, ᱦᱩᱰᱤᱧ, ᱟᱨ ᱟᱫᱽᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱚᱴᱳᱣᱟ, ᱠᱟᱱᱟᱰᱟ ᱨᱮᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚ ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ, ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟᱰᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ 2005 ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱞᱤᱞᱟᱵᱚᱛᱤ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ 2007 ᱨᱮ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱴᱳᱣᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱚᱞᱢᱳᱥᱴ 17 ᱤᱭᱟᱨᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱯᱷᱮᱥᱚᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱚ ᱨᱤᱥᱟᱨᱪ ᱞᱤᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, PhD ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱳᱵᱷᱤᱰ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱠᱮᱨᱤᱭᱟᱨ ᱞᱤᱧ ᱪᱮᱧᱡᱽ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱨᱤᱥᱮᱱᱴᱞᱤ ᱜᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱮᱯᱴᱮᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱱᱤᱭᱩ ᱡᱚᱵ ᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱡᱚᱭᱮᱱ ᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ IT ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱥᱮᱯᱴᱮᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ IT ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ, ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱱᱢᱮᱱᱴ ᱚᱯᱷ ᱠᱟᱱᱟᱰᱟ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱞᱤᱞᱟ ᱦᱚᱸ IT ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱴ ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱢ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱡ ᱤᱢᱯᱨᱩᱵᱷᱢᱮᱱᱴ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱢᱯᱨᱩᱵᱷᱢᱮᱱᱴ ᱥᱟᱨᱴᱤᱯᱷᱤᱠᱮᱥᱚᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟᱰᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ at least 2 years post secondary education ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱱᱢᱮᱱᱴ ᱥᱮᱠᱴᱚᱨ ᱨᱮ ᱵᱚᱞᱚᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱚᱴᱳᱣᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, Ottawa is kind of Washington DC ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱞ ᱯᱷᱮᱰᱟᱨᱟᱞ ᱰᱤᱯᱟᱨᱴᱢᱮᱱᱴ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱮᱱ ᱯᱟᱨᱯᱟᱥ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱜᱚᱵᱷᱚᱨᱱᱢᱮᱱᱴ ᱥᱮᱠᱴᱚᱨ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱴᱮᱵᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ Yeah, of course, you know, our government, everybody knows. So, ᱡᱮᱞᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱟᱭ ᱠᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱰᱤᱴᱮᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ You want to say something little bit? ᱦᱳᱭ, ᱵᱟᱝᱜᱟ, ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱞᱤᱧ ᱮᱦᱚᱵᱟ, ᱵᱟᱴ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱯᱨᱟᱭᱵᱷᱮᱴ ᱥᱮᱠᱴᱚᱨ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱴ IT support, but 2 years programme ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱤᱧ ᱥᱴᱟᱨᱴᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱯᱴᱮᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱮᱞᱮᱧᱡᱤᱝ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱴ ᱥᱴᱤᱞ ᱴᱨᱟᱭ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱠᱤ ᱳᱠᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ᱾ ᱟᱡᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ 2 year challenging period, but मेरा अभी स्टार्ट होगा। नहीं, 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 I know you can handle any challenge. Lila is like, she is able to handle all. So, but ᱚᱱᱟ in comparison to I have to work too, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱟᱨᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱦᱚᱸ ᱞᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ ᱜᱟᱱ, ᱫᱮᱱ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱩᱞ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ ᱠᱳᱨᱥ ᱠᱚᱨᱟᱣ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱠᱚ, struggle is part of our life. So we don't take it like a stress or something. Oh, I am struggling a lot. We come here to struggle. So that's the thing, like we have taken adventure to come to this part of the world. Yeah. So we should not feel like, you know, because I have a lot of stress, I cannot do it. We try, you know, whatever we can do. But that's the only thing we have. Yeah, yeah. And so now we'll move to our kids. Aditi, you want to introduce yourself? Introduce me. Santal ᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ Yeah, say what. ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱯᱨᱮᱥᱟᱨ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱮᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱮᱥ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱮᱥ᱾ That's fine, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ Yeah. ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱟᱫᱤᱛᱨᱤ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱜᱨᱮᱰ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ Very clear. Very clear. Complete sentence. Aditi, Adya? ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱟᱫᱽᱭᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱚᱴᱟᱣᱟ ᱠᱮᱱᱟᱰᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱟᱨ ᱤᱧ 7th grade ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ Wow. 7th grade ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱴᱟᱨᱴ ᱟᱭ ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱯᱴᱮᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟ ᱢᱤᱰᱤᱞ ᱥᱠᱩᱞ, ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱨᱮᱰ 6 ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱛᱮᱱᱟᱜ, ᱦᱳᱭ, ᱮᱞᱤᱢᱮᱱᱴᱟᱨᱤ, ᱛᱚ 7th grade ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱢᱤᱰᱤᱞ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱮᱠᱥᱟᱭᱴᱮᱰ ᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱥᱠᱩᱞ ᱛᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱱᱤᱛᱚᱝ᱾ ᱟᱡ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱳᱠᱮ᱾ ᱠᱟᱱᱟᱰᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮᱴᱠᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ clearly, whatever reason, whatever way, it will be surprising for other people to watch better, okay? You don't take it lightly. ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱮ᱾ बाद में बोला, प्रेसिडेंट मैसेज। ᱦᱮᱸ, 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 ᱵᱟᱫ ᱢᱮ, ᱵᱟᱫ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱚ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱛᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱥᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱠᱟᱱᱟᱰᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱞᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱦᱳᱭ, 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 ᱦᱳᱭ᱾ ᱳᱠᱮ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱞᱚᱞᱤᱛ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱠᱮᱱᱟᱰᱟ ᱢᱚᱱᱴᱨᱤᱭᱟᱞ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ᱾ ᱟᱨ ᱣᱟᱭᱤᱯᱷ ᱫᱚ ᱥᱱᱮᱦᱞᱚᱛᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱛᱟᱥᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ and ᱥᱟᱢᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱮᱱᱟᱰᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ 2011 ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱫᱚ US ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱵᱚᱦᱚᱲᱫᱟ ᱥᱩᱨ, ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱨᱮ ᱵᱚᱦᱚᱲᱫᱟ ᱥᱩᱨ, ᱵᱟᱜᱷᱟ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱮᱱᱟᱰᱟ ᱨᱮᱫᱚ IT profession ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧᱟ᱾ चलेगा, इंग्लिश में चले जाए, कोई बात नहीं। ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱥᱱᱮᱦᱞᱚᱛᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱟᱨ ᱣᱟᱭᱤᱯᱷ, ᱥᱚᱨᱤ, ᱦᱟᱡᱵᱮᱱᱰ ᱫᱚ ᱞᱚᱞᱤᱛ ᱢᱳᱦᱚᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱣᱩᱱᱴᱤᱝ ᱯᱨᱚᱯᱷᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱚᱱᱴᱨᱤᱭᱟᱞ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Good job, nice. ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱨᱯᱨᱟᱭᱤᱡᱽ ᱵᱟᱝ ᱦᱟᱸᱜ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱚᱝ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ Audio. People will be surprised to hear this also, you know. Oh my God, but is it recorded? Don't worry, we will not put it। नहीं, आपका कुछ नहीं करेंगे। That's okay, no, you did well. Not knowing before. That's okay. Okay, so Shami can, so, yeah. Shami can, Nikki, Shami can, Shami can, Nikki. ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱱᱟᱛᱟᱥᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ or Nikki, and second year of pre-university ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Wow. Yeah, yeah, good. In pure and applied sciences in Montreal. Very nice. Second year what? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱟᱢᱤᱠ ᱥᱤᱠᱟᱨ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ 8th ᱨᱮᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Very nice. Nice. All right. ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱯᱷᱮᱢᱤᱞᱤ᱾ जोहार। जोहार, जोहार, जोहार। So, मेरा नाम अमित माझी है एंड ये मेरी फैमिली है। That's my wife Lakshmi Murmu, ये मेरी मदर इन लॉ है और ये मेरा सन है रेयांश माझी। And we've been in Buffalo for 5 years now. Came in 2017, and I work in IT. We've settled down practically in Buffalo. Buffalo वासी होने वाले हैं, हम ले चुके हैं अपना। ᱣᱟᱭᱤᱯᱷ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱤᱭᱮ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱨᱚᱲ ᱵᱤᱱ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱞᱚᱠᱥᱢᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱛᱟᱞᱮ ᱥᱚᱥᱚ, ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱯᱷᱟᱞᱳ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ 2017 ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱟᱭᱳ ᱱᱟᱜ ᱡᱚᱭᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱷᱤᱨᱳᱰ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱭᱳ ᱫᱚ᱾ ᱟᱭᱳ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱯᱚᱵᱤᱛᱨᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱡᱷᱤᱨᱳᱰ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ, ᱚᱠᱟ ᱫᱤᱠ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ? ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱵᱤ ᱥᱤᱝᱵᱷᱩᱢ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱷᱤᱨᱳᱰ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱚ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱪᱟᱭᱵᱟᱥᱟ ᱥᱮᱫ ᱥᱮ? ᱵᱟᱝ ᱜᱮ, ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱚᱴᱠᱟ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱵᱟᱝᱟ? ᱚ, ᱯᱚᱴᱠᱟ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱞᱳᱣᱟᱨᱰᱤ ᱡᱷᱤᱨᱳᱰ ᱦᱩᱭ ᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱯᱮ ᱥᱩᱨ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮ᱾ ᱥᱩᱨ, ᱥᱩᱨ, ᱥᱩᱨ᱾ ᱢᱟᱢᱤ? ᱟᱭᱢᱟ ᱵᱟᱜᱟᱱ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱯᱚᱵᱤᱛᱨᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱫᱤᱨᱚᱲ, ᱯᱩᱨᱵᱤ ᱥᱤᱝᱵᱷᱩᱢ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱚᱨᱚᱵᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱤᱧᱤᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱹᱪᱩᱨᱟ, ᱯᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱵᱟᱠᱚ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱯᱮ ᱥᱮ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱪᱮ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱥᱮᱫ ᱢᱟ ᱯᱨᱟᱭᱤᱡᱽ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱜᱮᱴ ᱴᱩᱜᱮᱫᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱦᱟ ᱥᱚᱨᱦᱟᱭ ᱢᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱮᱲᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱝᱥᱚ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱚᱨᱚᱵᱽ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱟᱨᱚ ᱟᱯᱮ ᱡᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱤᱞ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱯᱮ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱡᱮ ᱡᱤᱞ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ, ᱞᱮᱴᱚ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱤᱴᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱠᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱰᱨᱮᱥ ᱠᱚ᱾ ᱩᱱᱤ ᱢᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱛᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱟᱹᱧ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱢᱩᱞᱤ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱭᱟᱹ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱡᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱮᱭᱟᱨᱯᱳᱨᱴ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ, ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱟᱜᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱱᱩᱭ ᱞᱟᱹᱪᱷᱢᱤ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮᱢ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱫᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱟᱹᱧ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ? ᱢᱮᱱᱟᱭ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱵᱮᱡᱽ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱯᱟᱦᱪᱟᱱ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱭᱟᱨᱯᱳᱨᱴ ᱵᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱭᱟᱨᱯᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱵᱤᱱᱟ? ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ, ᱟᱞᱮ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱜᱮᱠᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱚ ᱱᱟᱜ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱛᱮ? ᱵᱟᱝᱟ ᱢᱟᱹᱭ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱟᱫᱟᱭᱤᱡ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱭᱴᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱᱮ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧᱟ, "ᱟᱱᱴᱤ, ᱚᱱᱛᱮ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱹᱧ ᱢᱮ, ᱱᱚᱛᱮ ᱜᱚᱲᱚᱣᱟᱹᱧ ᱢᱮ", ᱚᱸᱰᱮᱧ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱮᱭᱟᱨᱯᱳᱨᱴ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟᱨ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱮᱡᱽ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱧᱮᱞ ᱛᱮᱜᱮ ᱚᱸᱰᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱴᱟᱣᱩᱱ ᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱚᱭᱮᱢ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱ ᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱨᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱨᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱥᱴᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱛᱮᱜᱮ ᱚᱸᱰᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱦᱳᱭ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱵᱳᱢᱵᱟᱭ ᱠᱚᱨᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱚᱦᱚᱲᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱢᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱᱤᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫ, ᱵᱟᱝ ᱜᱮ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱵᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱚᱨᱚᱜᱟ, ᱛᱚ ᱦᱚᱴᱚᱜ ᱨᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤᱧ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ, ᱟᱢᱮᱨᱤᱠᱟ ᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱵᱤᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱱᱟᱜ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱟᱹᱧ ᱵᱤᱱ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ, ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱪᱤᱱ? ᱦᱳᱭ, ᱯᱷᱳᱴᱳ᱾ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱟᱹᱧ ᱵᱤᱱ ᱱᱟᱜ, ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚᱣᱟᱹᱧ, ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱠᱚᱣᱟᱹᱧ ᱡᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱟᱸᱰᱮ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱢᱮᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤᱧ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱯᱷᱤᱡᱤᱠᱟᱞᱤ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱡᱩᱢ ᱨᱮ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱱᱚᱛᱮ ᱵᱤᱱ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱟᱵ ᱱᱚᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱮᱦᱚᱵ ᱞᱮᱜᱼᱟ ᱵᱚ, ᱦᱳᱭ, ᱡᱩᱢ, ᱦᱳᱭ, ᱡᱩᱢ ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟᱡ ᱮᱦᱚᱵ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱟ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱢᱱᱟ ᱥᱟᱢᱱᱤ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱯᱮᱞ, ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱠᱚᱵᱷᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ, ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ᱾ ᱳᱠᱮ᱾ मतलब नहीं, वो ऐसे ना, फिर वो आ जाएगा उसमें, ᱦᱳᱭ᱾ डालते हैं ना। ᱦᱳᱭ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? मम्मी एक्चुअली इस इवेंट के लिए सरप्राइज गेस्ट थी। अच्छा। हमने सोचा था पहले कि मम्मी को कोई भी वीडियो या किसी में शेयर नहीं करेंगे, लेकिन फिर वो था कि फर्स्ट ट्राइबल प्रेसिडेंट और सबको मैसेज डालना था, तो तभी दिखाया। अगर वैसा ओकेजन होता तो हम लोग बताते भी नहीं कि मम्मी आई हुई। सरप्राइज सबके लिए। नहीं, नहीं, मैं देखी, मैं वीडियो में, मुझे मालूम नहीं था ना। इसलिए देखी मैंने, आंटी कहाँ से आ गई, मैंने कहा था ना। और जो भी डेकोरेशन है ना, वो सब आइडिया मम्मी का ही है। वो मम्मी ने बनाया पूरा। बाहर में तो हम लोग वही उन्हीं का ही आइडिया था कि आप लोग जाओ पहन के। ओके, तो ᱵᱟᱝᱟ, ᱮᱢᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸ ᱤᱪᱪᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱢᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱤᱱᱴᱟᱨᱮᱥᱴ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱹᱱᱤᱡ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱢᱮᱥᱟ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱤᱧᱤᱧ ᱢᱮᱥᱟ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱠᱷᱤᱡᱟᱹᱜ ᱢᱟ ᱡᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸᱞᱤᱧ ᱢᱮᱥᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸᱞᱤᱧ ᱪᱮᱫᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱵᱮᱥ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ तो हम लोग ज्यादा she was excited कि गेट टुगेदर हो रहा है, because जब लास्ट टाइम मम्मी आई थी, when सब कोई थे, then that was the only source, इसके तो जूम मीटिंग जो हम लोग गैदरिंग जो होता था, that was the only source जिससे उनको लगता था कि she did not feel lonely. तो उनका था कि, तो उनका एक तरह से एक बॉन्डिंग हो गया था, फैमिली जैसा। एंड जब हमने सिया फाउंड किया था, तब she, you can say that she was one of the founding members. Yes, yes, absolutely, absolutely, absolutely. इसीलिए जब से उनको बोला है ना, तब से वो वही प्लान कर रहे हैं कि क्या करने वाले हैं, क्या होने वाला है, क्या कर सकते हैं। ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ, ᱦᱳᱭ, ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱛᱮ ᱫᱚ? ᱦᱳᱭ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱨᱤᱯ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱵᱤᱱ᱾ मैं लास्ट में आती हूँ। नहीं बोला, मेरे को बोला ना तो। अच्छा। हाँ, ठीक है, हाँ। चलो, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱫᱮᱵᱮᱱᱫᱨᱚ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱢᱟᱭᱱᱚ, ᱢᱟᱥᱤᱥ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱵᱤᱴᱤ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱚᱱᱫᱷᱟᱭᱤᱱᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ, 1998, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱛᱮ ᱤᱭᱩ ᱮᱥ ᱥᱮᱫ ᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱟᱨ ᱯᱮ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱰᱟᱞᱟᱥ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱡᱟᱛᱮ ᱢᱳᱥᱴ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟᱱ ᱡᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱷᱟᱲᱥᱩᱜᱩᱲᱟ ᱨᱮ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ, IT ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱦᱮᱸ, ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱨ I think ᱡᱮ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱫᱚ ᱳᱞᱰᱮᱥᱴ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚ ᱰᱷᱮᱨ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ, ᱵᱟᱴ ᱚᱱᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱳᱣᱟᱰᱤ ᱟᱨ ᱣᱟᱴ ᱮᱵᱷᱟᱨ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱥᱩᱨ ᱡᱟᱢᱥᱮᱫᱽᱯᱩᱨ ᱞᱤᱧ ᱥᱮᱬᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱢᱥᱮᱫᱽᱯᱩᱨ ᱞᱤᱧ ᱦᱟᱨᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ? हो गया ना? तो यहाँ मानव दी। ओके, मैं, अच्छा, नहीं, अच्छा। हाँ, हाँ, अभी नहीं, दिन भर। आप बोल दीजिए, वाइफ मैं। हाँ, वाइफ, हाँ, वो बोल दिया। ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱵᱤᱱ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱴᱨᱮᱰᱤᱥᱚᱱ ᱠᱚ, ᱞᱮᱝᱜᱩᱭᱮᱡᱽ ᱠᱚ, ᱠᱟᱞᱪᱟᱨ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱜᱼᱟ ᱞᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱩᱡᱤ ᱯᱩᱡᱤ ᱥᱟᱵ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱡᱩᱢ ᱠᱚᱞ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮ ᱥᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱚ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱠᱨᱚᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱤᱧ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱛᱤᱧ ᱡᱚᱨᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱤᱢᱳᱥᱚᱱ ᱧᱚᱜ ᱮᱱᱟ ᱪᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱚ ᱵᱤᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱥᱮ, ᱩᱱ ᱯᱨᱟᱭ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱜᱮᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱦᱩᱞ ᱢᱟᱦᱟ ᱢᱟᱱᱟᱣᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ, ᱟᱜ ᱠᱚ, ᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱵᱤᱱ ᱪᱮ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱨᱮᱭᱟᱱ ᱥᱮ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱢᱳᱴᱤᱵᱷᱮᱥᱚᱱ ᱧᱟᱢ, ᱯᱮᱨᱮᱱᱴ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ, ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱠᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱥᱟᱨᱯᱨᱟᱭᱤᱡᱽ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱞᱤᱞᱟ ᱢᱟᱹᱭ, ᱥᱤᱥᱤ ᱚᱞᱨᱟᱣᱩᱱᱰᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱨᱮ, ᱞᱤᱞᱟ ᱢᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱛᱤᱨᱮ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱠᱤ ᱵᱟᱝ ᱵᱤᱴᱤ ᱛᱤᱠᱤᱱ, 3 ᱤᱭᱟᱨᱥ, 2 ᱤᱭᱟᱨᱥ ᱪᱮ? ᱤᱵᱷᱮᱱ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱚᱞᱨᱟᱣᱩᱱᱰᱟᱨ ᱦᱟᱱᱟ ᱠᱚᱨᱟᱣ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱟᱣ, ᱡᱚᱛᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱤᱱ᱾ ᱞᱚᱠᱥᱢᱤ ᱫᱚ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱯᱷᱟᱨᱥᱴ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱠᱤᱱ᱾ And like both of you, like, college ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱯᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱛᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱ ᱠᱤᱱ, ᱱᱤᱭᱩ ᱱᱤᱭᱩ ᱯᱞᱮᱥ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮ ᱡᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱵᱮᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱞᱮᱴᱠᱟ ᱢᱟ, ᱞᱟᱭᱤᱠ, ᱥᱮᱢᱤ, ᱱᱤᱠᱤ, ᱟᱨ ᱟᱫᱭᱟ and ᱟᱫᱤᱛᱨᱤ, you guys so cute and sweet and small. And I still remember, हम लोग एक one place we'll sit down and we'll make all this, what do you say, puzzle, something like that. Samik, have you remember we go to shop and all? I still remember getting the clothes. I want Adidas only like that. But now you don't. मैंने तो उनको सवाल किया था। Yeah, and see, like, for Aditri, you remember? She was so small and cute. She has small purse. You still remember? And both Adya and now they have been tall and taller than me also. I am so happy कि आप लोग ने अभी संथाल ᱡᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱯᱮ᱾ And one message from President ᱡᱤ ᱠᱤ ᱢᱮᱞᱟ ᱡᱤ ᱠᱚ ᱠᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱮᱴᱠᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, we are so proud of you, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟ᱾ And she is proud of us कि अरुणा सबको नमस्ते हेलो बोला और कहा कि जब यहाँ आएंगे ना तो हम लोग उनसे मिलने जरूर जाएंगे। नहीं, बट I think उनको शायद पता ना हो, बताना पड़ेगा थोड़ा ना कि बता चुके उनको। हाँ, अच्छा, ठीक है, they show excited, अरे आप लोग सीख रहे हैं, ऐसा है ना, कंटिन्यू। नहीं, नहीं, बच्चे को बताया क्या तुमने? नहीं। हाँ। So, do you know who is the president of India now, these days? Do you know the name? Yeah. You all, हाँ, Murmu, right? You guys share the last name, right? We all share the last name. So, Mano auntie met her on 15th August. Yeah. And she met her, so that's what she's trying to say, that she was very proud of knowing that, okay, all the kids, you guys are learning Santhal language and all, and we are teaching, and she's So it's proud for her also too. Yeah. And when she will come, she will also join with us. And और एक बार प्रोग्राम है लीला में अभी here कि I'll get appointment and we'll go to meet her. Yeah, yeah. So that's the thing. Yeah, in future we will make some appointment. We'll all meet her also. Lilith, I know you when you are young and all, like Sneha and all with a small, like they all came like pretty young, getting married and आ गए। अभी भी आपको याद है मुझे, आपका डॉगी लेके आए थे सुनाने के लिए। Yeah. वो भी छोटी थी और खेलते थे। और लाइक, और जब ये मौका मिलता है, ललित और स्नेहा छुट्टियाँ आ जाते हैं और अमित आपसे नए नए मिले, तो आप तो मुझे लगे चुपचाप, लेकिन आप जिस पर हमसे घुल मिल रहे थे ना, लग नहीं रहा था कि आप बहुत पुराने हैं। So बहुत Yeah, yeah, when they start talking, he becomes like a part of it. जैसे वो आप हमारी इंस्पिरेशन है, करना है तो करना है काम, मतलब ड्यूटी, डिसिप्लिन पर्सन। तो बस सोचे थे सब and his family और obviously on time. Yeah, on time. और गुरु को क्या बोलो, he is like, don't give up, मत गिव अप नहीं करना लाइफ में, कुछ भी करना है। और बार बार दोस्त मैं जानते हैं, उनके वाइफ से मिली उषा से, उनके बच्चे से मिली उषा, so cute and sweet and pretty lady। उनसे मिस भी करते होंगे आप, लेकिन गुरु का जो उनका अंदर में होता है ना बर्निंग डिजायर कुछ करना है, तो that really motivate not only us but also all over like India में। और कीप सुन रही है, आपको फैमिली जल्दी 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 से ज्वाइन करने वाले हैं। एंड अच्छा लगा आपसे मिलकर। एंड जितेन, जितेन क्या बोल, फोन किए जितेन तो पहले फोन नहीं उठाते थे, बड़े बातें करने शुरू, तो ये बातें करना शुरू किया तो इतना अच्छा बातें करते लोग, जितेन तो बातें करता है, बड़ा अच्छा लगा जितेन। आपकी मम्मी से भी बातें हुई, मौसी से ना? मौसी से। तो फिर मौका नहीं मिला फिर से मिलने के लिए, फिर मिलेंगे तुम लोग। और पॉलस को मैं तो पहचान नहीं, मतलब बातें किया तो Paulus as usual, you know, phone किसी ने मिस कॉल किया तो he make sure he call back us, and that's अभी आप हमारे ग्रुप में आए तो हमको लगा कि somebody is there with us, so अच्छा लगा। एंड शीला तो मेरी सिस्टर इन लॉ है, बस सिस्टर से ज़्यादा मेरी बहन जैसी लगती है। भाभी ये मत करो, मत करो। एंड शीला को जब यूएस I थी, she said भाभी, I don't think मुझे यूएस पसंद है, मैं तो वापस जाने वाली हूँ। तो मेरा शीला ऐसे करो, एक साल है ना, फिर बोल डिसाइड करना। अभी she's now she want to stay here and I'm very proud of you, Sheila. And Payal here, she is cute and all. I never thought पायल कि आप यहाँ आकर फर्स्ट मीट में आ जाओगे एंड आपका फोन लेकर आप अटकी हुई थी, you not want to come here, but अच्छा लगा। And we all are with you and हम आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा। Thanks. Yeah. और मेरे हस्बैंड जी और मेरी बेटी, हाँ, और मेरी बेटी एज यूजुअल। और she जब छोटी सी थी, यूजुअल होता है ये, हम उसमें संथाल फैमिली कोई नहीं था, so my daughter, myself, so होता है छोटे वाले बच्चे में क्या सपोर्ट मिलता है ना, तो एक बार ड्राइव, ये भी याद है, ड्राइव करने जा रहे थे तो मैं नया नया ड्राइव सीखी तो मैं बस ग्रीन लाइन में निकल गई, तो वही बोलती है, "Mummy, don't worry, I am with you." Red light में। Red light. नहीं तो सर, हाँ। Red light. Green light में, रेड। ग्रीन लाइट नहीं, नहीं, ग्रीन लाइट में क्या होता है ना, लेफ्ट लेना था। अच्छा। अब नए नए ड्राइव सीखे, मुझे पता चला कि सीधा जाना है करके। तो that time I used to drop my husband and I used to drop her to school, ऐसा था, लाइक फर्स्ट स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग करियर एक ही गाड़ी होता था ना, तो भाई ने ड्राइव किया तो ऐसा कुछ मेक लेफ्ट, बट दिन रात सीधा गई, तो पता नहीं कहाँ, मुझे पता नहीं चला। तो she was sitting behind me, maybe she must be 3, 4, 5 years old. So, "Mommy, don't worry, I'm with you." So बच्चे लोग हेल्प करते हैं तो if you are outside the country. दरवाजा पर। So thank you. ये लंबा लेक्चर हो गया। He was supposed to be just introducing, हाँ, introduce yourself. हाँ। जी ने कहा कि he so happy and she so happy and she want to meet all of us. और हम लोग जब चाहेंगे, कोशिश करेंगे, हम लोग उसको भी भी आएंगे, हम लोग गो टू मीट हर। या अगर इधर ही आएंगे ना, आप वाशिंगटन तभी आएंगे। कभी कभी यूनाइटेड नेशंस में इंडिजिनस मीटिंग सब होता है, तो हाँ, आएंगे। वो लोग आते तो हैं। आप तो बताइए, मैसेज तो देते, हम लोग तुम आते जाएंगे। Briefly, Sundayani beta. Some people may not know. ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟ? You can send a message for some youngsters like for Natasha, Shamik, even Adya. Juniors, so. Mummy जितना बोले उसका आधा बोले। Hey, hey, पहले डायरेक्टर जी से परमिशन लो, because otherwise, you know. नहीं, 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 नहीं। But see, I know that she, I knew her from, no, 4 years old. So she was speaking Santali very well. So I hope she remembers. See, that was half of it, half of it. Santali बोल के आप लोग को इम्प्रेस करें। ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱥᱚᱱᱫᱷᱟᱭᱱᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱮᱨᱮᱱᱴᱥ ᱫᱚ ᱢᱟᱭᱱᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱟᱨ ᱥᱩᱢᱤᱛᱨᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱟᱨ, ᱯᱩᱱ᱾ 4 ᱥᱟᱞ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱥᱟᱱ ᱯᱷᱨᱟᱱᱥᱤᱥᱠᱳ ᱨᱮ᱾ 4 ᱤᱭᱟᱨᱥ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱚᱞᱚ, ᱵᱚᱞᱚ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱱ ᱯᱷᱨᱟᱱᱥᱤᱥᱠᱳ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱮᱨᱤᱭᱟᱨ ᱫᱚ ᱥᱚᱯᱷᱴᱣᱮᱭᱟᱨ ᱤᱧᱡᱤᱱᱤᱭᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱩᱲᱤ᱾ ᱠᱩᱥᱤ, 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 ᱟᱥᱚᱞ ᱠᱩᱥᱤ ᱢᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱯᱟᱭᱮᱞ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱥᱴᱤᱱ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱥᱴᱤᱱ, ᱴᱮᱠᱥᱟᱥ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ 1 ᱢᱟᱥ ᱜᱮᱧ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱫᱚᱨᱯᱩᱥ, ᱢᱚᱭᱩᱨᱵᱷᱚᱸᱡᱽ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧᱤᱡ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱢᱟᱱᱚᱥ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ᱾ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱚᱢᱵᱮ ᱨᱮᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮᱠᱤᱱ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮᱠᱤᱱ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧᱤᱡ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱵᱤᱴᱤ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱟᱡ ᱫᱚ 3 ᱵᱚᱨᱥᱚ, 3 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱳᱭ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱟᱸᱜ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ US ᱨᱮ, ᱚᱯᱚᱨᱪᱩᱱᱤᱴᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱜᱤᱧ ᱮᱠᱥᱯᱞᱳᱨ ᱮᱫᱼᱟ᱾ I would say ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱣᱩᱢᱮᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱰᱨᱤᱢᱥ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱢᱟᱱᱮ with right support, like, you can just Go for it. Go forward. Yeah. I would say very daring step for her because ᱮᱠᱞᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱞᱮᱰᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ और बातें करेंगे हम लोग, शीला के साथ बातें करते रहते हैं कि कितना डिफिकल्ट है, कितना आसान है और क्या करते हैं लोग और क्या एक्सपेक्टेशन है। But we really appreciate that you have taken this step very quickly. हाँ, छोटे बच्चे को छोड़कर, taking the opportunity and coming here. Sheila Santal, English, Hindi, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱮ ᱵᱟᱝᱞᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ᱾ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ Broken, I speak in English. She is the, I think, the least Santal में से आएगी, मतलब, talking. हाँ, हाँ। ठीक है, whichever language you feel comfortable. Yeah, comfortable. हाँ, no pressure. Yeah, so I'm Sheila Hansda. I'm working in IT. Came in the US in 2019, but then I came back to India for some time. So when I came first time, I clearly told Bhabhi and Bhaiya that I'm not going to leave here. I'm just going back, like, after 6 months. But fortunately and unfortunately, COVID came and Got stuck. Got stuck. But in that process, I learned a lot, and now I'm liking this place. So yeah, let's see how it goes. Enjoying it. वहाँ पर, Previously, I'm from West Bengal, West Bengal, Jhargram. So, Jhargram. Jhargram ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ? Where in Jhargram? Binpur. Binpur, okay. ᱜᱩᱨᱩ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱟᱢᱚ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟᱢᱚ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱫᱩᱵᱨᱟᱡᱽᱯᱩᱨ ᱵᱤᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ? ᱫᱩᱵᱨᱟᱡᱽᱯᱩᱨ᱾ नाम तो सुना है, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱟᱹᱛᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱤᱱᱯᱩᱨ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱤᱭᱟᱹ, ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱟᱢᱟ ᱟᱹᱛᱩ᱾ ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱥᱟᱨᱟ ᱟᱵᱚ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱚᱱᱟ? ᱫᱩᱵᱨᱟᱡᱯᱩᱨ᱾ On that one? ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱢᱟᱢᱟ ᱚᱲᱟᱜ᱾ ᱯᱟᱴᱟᱵᱤᱸᱫᱟᱹ᱾ ᱫᱩᱵᱨᱟᱡᱯᱩᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱩᱵᱨᱟᱡᱯᱩᱨ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ वही है। अच्छा, लाइक, नहीं, ये तो झारग्राम का दूर। झारखंड। झारग्राम वेस्ट बंगाल नहीं है। हाँ, हाँ, ᱯᱚᱦᱞᱟ ᱥᱟ ᱤᱱᱴᱨᱳ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ झारखंड है ना। क्या क्वेश्चन है? गांव में कंफ्यूजन हो गया। वही ना, मामा का दुबराजपुर। हाँ। अमित का भी मामा का दुबराजपुर है, तो मामा बोला वेस्ट बंगाल का दुबराजपुर है, ये झारखंड के दुबराजपुर। हाँ। अच्छा, अच्छा, दुबराजपुर बहुत है। ओके। ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱯᱚᱨᱮᱥ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ᱾ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩᱛ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ᱾ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱩᱯᱩᱨ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱜᱳᱰᱰᱟ ᱫᱩᱢᱠᱟ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱥᱚᱝᱥᱛᱷᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱛᱮᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱨᱟᱠᱯᱩᱨ ᱨᱮ ᱜᱨᱟᱡᱩᱭᱮᱴ ᱠᱟᱛᱮ 2012 ᱨᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱚ ᱠᱩᱞ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ MA ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱜᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱ ᱥᱟᱵᱡᱮᱠᱴ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱱᱴᱟᱨᱠᱟᱞᱪᱟᱨᱟᱞ ᱥᱴᱟᱰᱤᱡ, ᱤᱱᱴᱟᱨ ᱨᱤᱞᱤᱡᱤᱭᱟᱥ ᱰᱟᱭᱟᱞᱚᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱛᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱫᱟᱞᱟᱭ ᱞᱟᱢᱟ, ᱰᱮᱥᱢᱚᱱᱰ ᱴᱩᱴᱩ, ᱟᱨᱩᱱ ᱜᱟᱱᱫᱷᱤ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱞᱤᱧ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱤᱭᱩᱱᱟᱭᱴᱮᱰ ᱱᱮᱥᱚᱱᱥ ᱨᱮ ᱚᱸᱰᱮ 3 ᱥᱟᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱟᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱞᱮᱫ ᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱷᱤᱛ ᱨᱮ ᱠᱳᱵᱷᱤᱰ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ 19 ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ᱾ ᱤᱱ ᱯᱟᱨᱥᱚᱱ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱩᱨᱟᱣ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱚ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ, ᱤᱱᱟᱹ ᱱᱚᱨᱛᱷ ᱤᱥᱴ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱢᱚᱛᱚ ᱜᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱫᱟ ᱠᱚ, "ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱢᱟ ᱛᱚ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ" ᱟᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱤᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱧᱚᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱟ MA ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱦᱮᱸ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚ ᱞᱚᱥ ᱟᱧᱡᱮᱞᱮᱥ ᱨᱮᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱠᱟ 2 ᱥᱟᱞ, ᱪᱤᱠᱟᱜᱳ ᱨᱮ MA ᱚᱱᱠᱟ 3 ᱥᱟᱞ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱠᱚ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱪᱮᱫ ᱧᱚᱜ ᱠᱮᱫᱟᱞᱤᱧ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱧᱚᱜ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱛᱤᱨᱮ ᱞᱚᱥ ᱟᱧᱡᱮᱞᱮᱥ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱛᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱤᱥᱯᱟᱱᱤᱠᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ, ᱛᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱮ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱯᱟᱱᱤᱥ ᱦᱚᱸᱞᱤᱧ ᱥᱮᱬᱟ ᱞᱮᱫᱟ, ᱥᱮᱬᱟ ᱠᱮᱫᱟᱞᱤᱧ ᱵᱚᱞᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ 2009, ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟ, 19 ᱨᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱤᱪ ᱨᱮ, ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱮᱛᱷᱚᱞᱤᱠ ᱪᱟᱨᱪ ᱟᱨ ᱦᱚᱥᱯᱤᱴᱟᱞ ᱪᱟᱯᱞᱮᱱᱥᱤ ᱚᱱᱟᱞᱤᱧ ᱤᱭᱟᱹᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱫᱷᱟ ᱟᱫᱷᱟ, ᱦᱟᱯ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟ, ᱯᱷᱩᱞ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, half time hospital, half time church, ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱟᱥᱮᱡ 2019 ᱨᱮ ᱛᱤᱨᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱴᱟᱭᱤᱯ ᱫᱟᱞᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱱᱩᱭ ᱞᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱢᱟᱭᱱᱚᱨ ᱞᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱢᱮᱱᱫᱟᱹᱧ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱮᱭᱥᱮ ᱜᱮ ᱯᱷᱨᱮᱱᱰ ᱨᱤᱠᱩᱭᱮᱥᱴ ᱤᱧ ᱠᱩᱞ ᱞᱮᱜᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱮᱥᱮᱡᱽ ᱧᱚᱜ ᱠᱮᱫᱟᱭ ᱵᱚᱞᱮ, ᱟᱵᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱮᱱ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱟᱫᱚ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱨᱤᱯᱞᱟᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱱᱩᱭ ᱤᱱᱴᱨᱳᱰᱟᱠᱥᱚᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱮᱥᱮᱡᱽ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱚ ᱦᱟᱣᱩᱥ ᱮᱰᱨᱮᱥ ᱵᱚᱞᱮ ᱛᱮ ᱱᱤᱭᱩ ᱡᱟᱨᱥᱤ, ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱟ ᱤᱥᱴ ᱵᱨᱟᱱᱥᱣᱤᱠ ᱨᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱩᱨ ᱯᱮᱲᱟ ᱦᱚᱲ ᱚᱸᱰᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱧ ᱢᱮᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ, ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱴᱮᱠᱥᱟᱥ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱮᱠᱥᱟᱥ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱨᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱫᱚ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱦᱚᱵ ᱨᱮᱫᱚ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱪᱟᱨᱪ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱤᱨᱡᱟᱹ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱴᱤᱝ, ᱦᱮᱸ, ᱞᱚᱞᱤᱛ ᱫᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱤᱱ ᱯᱟᱨᱥᱚᱱ ᱢᱤᱴᱤᱝ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱠᱮᱫᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱤᱦᱟᱭᱤᱱᱰ ᱫᱟ ᱠᱟᱨᱴᱮᱱ, ᱦᱮᱸ, ᱱᱩᱠᱩ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱦᱟᱯᱮ ᱛᱚ ᱵᱟᱯᱷᱟᱞᱳᱧ ᱧᱮᱞ ᱟᱹᱜᱩ ᱜᱮ ᱱᱟᱭᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱵᱚᱞᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱚᱨᱚᱵᱽ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱩᱛᱤ ᱠᱚᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱚᱨᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱮᱠᱥᱟᱭᱤᱴ ᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱮᱠ ᱫᱟ ᱠᱟᱨᱴᱮᱱ ᱥᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱣᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱤᱱᱴᱟᱨᱮᱥᱴ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱮᱠᱥᱟᱭᱤᱴ ᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱪᱮᱫ ᱵᱮᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ? Yes. We are going to have more people. Next generations. हाँ। Then after the next generation. Yeah, yes, yes. ᱵᱷᱟᱞᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱮ ᱥᱟᱦᱤ᱾ Yes. It's good. ᱚᱱᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱮᱴᱣᱟᱨᱠ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱨᱚᱲᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱩᱨᱟᱹᱣ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱨᱩᱯ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱨᱟᱹᱣ ᱢᱩᱱᱰᱟᱹ ᱩᱨᱟᱣ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱱᱤᱭᱩ ᱡᱟᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱡᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱵᱮᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱮᱱ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱤᱦᱟᱨ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱟᱹᱞᱤᱧ᱾ ᱵᱤᱦᱟᱨ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱞᱤᱧ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱚᱨᱵ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱚᱨᱜᱟᱱᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱢᱤᱥ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱵᱷᱟᱨ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱩᱢᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱱ, ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ, ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱩᱛ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ, ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱠᱚ, ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ, ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱟᱭᱳ ᱠᱚ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱟᱭᱳ ᱠᱚ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱱ ᱡᱤᱛᱨᱟᱹᱭ ᱢᱟᱨᱰᱤ᱾ ᱡᱤᱛᱨᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱡᱚᱠᱷᱟᱡ ᱡᱤᱛᱨᱟᱹᱭ ᱫᱚᱠᱚ ᱡᱤᱛᱮᱱᱫᱨᱚ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱚᱝ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱟᱣᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱯᱟᱲᱟᱣᱮᱱ ᱡᱤᱛᱮᱱᱫᱨᱚ ᱢᱟᱨᱰᱤ᱾ ᱤᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱤᱭᱩᱱᱟᱭᱴᱮᱰ ᱥᱴᱮᱴᱥ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ 2019, ᱯᱷᱚᱞ 2019 ᱨᱮ, ᱠᱚᱢᱯᱤᱭᱩᱴᱟᱨ ᱥᱟᱭᱮᱱᱥ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱚᱯᱷ ᱠᱚᱞᱳᱨᱟᱰᱳ ᱵᱳᱞᱰᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ 2 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱛᱟᱞᱟᱣ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱠᱚᱢᱯᱤᱭᱩᱴᱟᱨ ᱥᱟᱭᱮᱱᱥ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸᱧ ᱯᱩᱱᱮ ᱨᱮ 3 ᱥᱮᱨᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱜᱮ, ᱥᱚᱯᱷᱴᱣᱮᱭᱟᱨ ᱤᱧᱡᱤᱱᱤᱭᱟᱨ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ, ᱵᱤᱴᱮᱠ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟᱹᱧ Indian Institute of Technology Kharagpur, IIT Kharagpur ᱠᱷᱚᱱ, ᱵᱤᱴᱮᱠ ᱤᱱ ᱢᱮᱠᱟᱱᱤᱠᱟᱞ ᱤᱧᱡᱤᱱᱤᱭᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱱᱚᱵᱳᱫᱚᱭ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ, ᱤᱧ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱥᱚᱥᱴᱚ, ᱢᱟᱱᱮ 6 ᱥᱴᱮᱱᱰᱟᱨᱰ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱳᱨᱰᱤᱝ ᱥᱠᱩᱞ ᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱵᱳᱫᱚᱭ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ 6 ᱠᱷᱚᱱ 12᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟᱧ ᱵᱷᱚᱸᱡᱽ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱟᱝᱜᱟᱞ ᱵᱚᱨᱰᱟᱨ ᱨᱮ᱾ ᱵᱟᱝᱜᱟᱞ ᱟᱨ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱳᱰᱤᱥᱟ᱾ ᱳᱰᱤᱥᱟ᱾ ᱳᱰᱤᱥᱟ, ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱞᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱥᱩᱨ ᱥᱩᱨ ᱜᱮ᱾ Not triangle, we are actually border to Bengal. Bengal. ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱥᱩᱨ ᱥᱩᱨ ᱪᱟᱵᱟ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱤᱧ ᱯᱷᱨᱤ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱵᱮᱲᱟ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱠᱚᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱹᱧ ᱠᱤ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱚᱱᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱮᱸ, ᱠᱳᱰᱤᱝ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱯᱷᱤᱭᱩᱪᱟᱨ ᱨᱮ ᱟᱞᱟᱫᱟ ᱞᱟᱭᱤᱱ, ᱠᱳᱰᱤᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨᱴᱤᱯᱷᱤᱥᱤᱭᱟᱞ ᱤᱱᱴᱮᱞᱤᱡᱮᱱᱥ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱵᱟᱜᱮᱨᱟᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱢᱮᱱᱛᱮᱧ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱤᱧ ᱫᱩᱫ ᱜᱟᱱᱚᱜ, ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱮᱭᱟ ᱩᱫ ᱜᱟᱱᱚᱜ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ नहीं, अभी उसका अभी मना जो है। सुना, सुना। हाँ, लेकिन खत्म हो जाना चाहिए था। नहीं, नहीं, उसको करने दो। नहीं, नहीं, एक ही बाकी है ना? एक ही बाकी है। नहीं, नहीं, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ ᱥᱮᱨ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱜᱩᱨᱩ ᱠᱮᱱ ᱵᱚᱞᱚ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱨᱥᱟᱫ, ᱦᱟᱸ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱨᱮᱰᱤ? Yeah, ready. ᱟᱢ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱚᱞ ᱜᱤᱨᱟᱹ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚ ᱛᱚᱞᱟ, ᱟᱢ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱚᱞ ᱜᱤᱨᱟᱹ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱛᱚᱞᱟ, ᱜᱟᱛᱮ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱟᱞᱚᱢ ᱡᱚᱨᱚᱭᱟ, ᱜᱟᱛᱮ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱟᱞᱚᱢ ᱡᱚᱨᱚᱭᱟ᱾ ᱛᱩᱯᱩᱱ ᱜᱷᱟᱴ ᱨᱮ ᱨᱩᱯᱮᱢ ᱧᱮᱧᱮᱞᱟ, ᱠᱩᱦᱲᱟᱹ ᱫᱷᱩᱣᱟᱹ ᱨᱮ ᱜᱟᱛᱮᱢ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱩᱯᱩᱱ ᱜᱷᱟᱴ ᱨᱮ ᱨᱩᱯᱮᱢ ᱧᱮᱧᱮᱞᱟ, ᱠᱩᱦᱲᱟᱹ ᱫᱷᱩᱣᱟᱹ ᱨᱮ ᱜᱟᱛᱮᱢ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱛᱚᱯᱚᱞᱮᱢ ᱵᱟᱦᱟ ᱜᱚᱥᱚᱭᱮᱱᱟ, ᱜᱟᱛᱮ ᱛᱚᱯᱚᱞᱮᱢ ᱵᱟᱦᱟ ᱜᱚᱥᱚᱭᱮᱱᱟ, ᱱᱮᱰᱟᱭᱮᱱᱟ ᱜᱟᱛᱮ ᱜᱚᱴᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱚᱞ ᱜᱤᱨᱟᱹ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱛᱚᱞᱟ, ᱟᱢ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱚᱞ ᱜᱤᱨᱟᱹ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱛᱚᱞᱟ, ᱜᱟᱛᱮ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱟᱞᱚᱢ ᱡᱚᱨᱚᱭᱟ, ᱜᱟᱛᱮ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱟᱞᱚᱢ ᱡᱚᱨᱚᱭᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱠᱟᱜ ᱥᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ? ᱯᱟᱥᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱜᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱛᱚᱞ ᱜᱤᱨᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱛᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱟᱭ᱾ गुरु के चलेगा, आप उधर से थोड़ा सा ᱯᱟᱥᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱜᱟᱛᱮ ᱛᱚᱞ ᱜᱤᱨᱟᱹ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ Only entrepreneur. Yeah, only entrepreneur. हम सब IT, IT पता नहीं क्या क्या entrepreneur. So, ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱜᱩᱨᱩᱪᱚᱨᱚᱱ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱩᱛᱞᱩᱰᱤ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱜᱷᱟᱴᱥᱤᱞᱟᱹ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ, ᱤᱥᱴ ᱥᱤᱝᱵᱷᱩᱢ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱵᱮᱠᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱫᱚ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱠᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱨᱟᱸᱫᱷᱟᱱᱤ᱾ ᱥᱳ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱢᱮᱱᱮᱡᱽᱢᱮᱱᱴ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱞᱟᱜᱼᱟ ᱞᱤᱧ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ then I moved to Bombay. ᱛᱚ ᱵᱚᱢᱵᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ US ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ 2006 ᱨᱮ, C1D ᱨᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ 2008, ᱨᱟᱭᱤᱴ? 2008 ᱨᱮ, 2008 ᱵᱟᱨ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱨᱚ ᱞᱤᱧ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟ US ᱨᱮ, B1B2 ᱠᱟᱛᱮ᱾ And then I started struggling, ᱡᱟᱠᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱴᱨᱟᱜᱞᱤᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱨᱮᱥᱴᱩᱨᱮᱱᱴ ᱞᱤᱧ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱞᱟᱜᱼᱟ ᱢᱤᱱᱤᱭᱟᱯᱚᱞᱤᱥ ᱨᱮ᱾ But it didn't work out. So I done it for like 3-4 months, then I had to shut down. ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱨᱚ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱛᱮ I moved to Arizona, Utah to Arizona, Arizona to Denver ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ 2016 ᱨᱮ᱾ I started another venture with two of my partners. ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱥᱟᱠᱥᱮᱥᱯᱷᱩᱞ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ᱾ Then we had get some disputes and all. ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱚᱰᱚᱠ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱞᱤᱧ ᱵᱟᱭ ᱟᱣᱩᱴ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱤᱧ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ restaurant that's called Bombay Bites. It's been 4 months. Hell of a journey, but it's good. ᱭᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱞᱤᱧ, ᱟᱨ ᱩᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣᱟᱭ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ ᱯᱮ ᱢᱟᱦᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱤᱞᱤ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱯᱚᱨᱮ, ᱛᱚ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱤᱧ, very good, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱞᱳᱠᱟᱞᱤᱴᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ And I'm sure he'll flourish there. There's absolutely no doubt about it. Unless there are some COVID ऐसा कुछ ना हो जाए, तो ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ Lily, what do you say, right? It is an awesome place. He has designed the whole place. Looks very posh, very nice area. He has designed all the cocktail menu also. So aside from the main menu, right? So that's awesome. I sampled some cocktails and also the main course. Awesome, awesome food, awesome ambience. And I didn't know that he has all these things combined, like a restaurateur, businessman, designer, and also cocktail. Yeah, it's kind of, when we started that business, restaurant, trust me, it was nothing. It's empty space. The walls were teared out and all. But I like the, I told you, right? When I was about to buy a car. How you ended up buying this? How you ended up starting this? So that's how I came. There was BMW showroom, so I thought I'll buy a car. I went there. I took a test drive. So I was going through the same road to a highway. I turned around and I see that place. I said, "It's beautiful." For sale? No, there was a shopping complex, whole shopping complex. And then I dropped the car. I took my own car, and then I was dropping out. So there was intersection. There was another shop which was on empty, and it was. So I thought, why not taking this one? So I called my real estate agent. Her name is Kyla. So I said, "Hey Kyla, there is One place I want you to find out what is the status of that one. So she approached that and she came back to me. She told me, "Hey, that was, they have some issues, legal issues on it, so you can't have it." But I like that place so much that I said I wanted to talk to a realtor, I mean, the realtor, South Glen Mall. So I talked to them, and then they told me that there is another place. Yeah, which is right now. But the walls were cleared out. So then I spoke to them, I made a deal with them. Okay, I will invest money on it, but you have to give me a tenant improvement money and certain 4 months of free rent. So, and deal worked out. So then when we deal worked out, I started working on that project, doing the wall and all. And somehow the designs come down, you know, because when I was doing that one, I had 3, 4 months. I started this project on December, somewhere December, but November actually, after Thanksgiving. So get into a deal was 2 to 3 months to just come to a perfect deal, because you have to submit your appraisal and all, then they will negotiate it, then you will negotiate them. So this was coming and going forth and all. Then after getting that one, another 2 months was projecting things, getting, you know, contractor and all other things lined up and all. So during that, I just visited all the restaurants. You know, I in some North Glen malls and all. I wanted to know, figure out what to do with this place. So that's how I get the picturization of that whole thing you see, you know. So that's how I get it. So I did not hire any architect, I told you. So I picked up one place, it's like, okay, they have a half wall, it's looking good with the flowers and all. I give you a contrast and all kind of. So end of the day, it's worked out. Yeah, he needs a lot of talent. Yeah, picture, special pictures. Not the design, the whole thing, to own something, to own a business, to own a business and to run it to end to end, right? ᱦᱳᱭ᱾ It's a talent. ᱦᱳᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ ᱵᱮᱱ, end to end ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱰᱤᱯᱷᱤᱠᱟᱞᱴ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱭ ᱟᱥᱟᱱᱟ ᱥᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱰᱤᱯᱟᱨᱴᱢᱮᱱᱴ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱵᱟᱴ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱰᱤᱯᱟᱨᱴᱢᱮᱱᱴ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱤᱡᱤ ᱜᱮᱭᱟ, not to say it is easy, but handling end to end, like design ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱞᱤᱠᱟᱨ, ᱠᱚᱠᱴᱮᱞ ᱢᱮᱱᱩ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱢᱮᱱᱩ, and also finance. Exactly. From IT perspective, ᱚᱱᱟ the right example. Think about it when it happens, like, you know, so you took a lease, sign up the lease. Now you have 3 months to open the restaurant. If you don't make it, you have to pay the rent after 3 months. You know? Yeah. And it's not, you know, I you know. So now you go for the deadline. After you get 3 months of free rent, then you start paying the rent. Now first month went. You are going to the county, you apply for a license, they ask you what is, give me a architecture view of it, what is left and right and all. And that 1 month goes by that. 2 months gone now. 2 months gone now. And you are in COVID area. So they are open only Tuesday. Now one Tuesday go, you miss the whole week. The whole week gone. So the pressure you will have in your hand, you know, because you signed a lease for this. Means, you know, if you don't do it, the money has to come from somewhere. Landlord will go after your property, my house and all, everything. Yeah. So it's a hell of a ride, trust me. Second month pass down, third month pass, you know, these guys are like these bureaucrats, whatever you call it. They are really, you know, being pain in your, whatever you say. But somehow I pull it out. I'm proud of it. So. Yeah. So, good luck for all your, you know, business. So we know that you are capable of doing things. Yes, it's like, you know what, when you jump into it, there was a moment I said, "What to do?" I mean, oh. But yeah, the last restaurant was also the same thing. You know, opening a business, but that give you experience. Yes. और not only that, इसका दिमाग में ना वो बहुत पहले से है। From the day, हाँ, he used to dream and think about this, कि तो मेरे को करना है। And then he was, you know, incrementally working all the time, you know, putting this together, वो जमाने से। So, Guru, how did you start? Like, You had this vision before, like, when, how? I wanted to do, see, मेरा सबसे बड़ा वो था कि, see, I want, from beginning only, I wanted to stabilize my life, you know. And this is the process out of it, you know. So you have your own restaurant, first year you earn less, earn less, but then you stabilize yourself slowly. It's a slow process, you know. And that's what I believe in. I don't like to work for somebody. The reason why, I'm not a software guy, and neither I am a medical person, where you can have so much liberty. So if I bought a house, suppose, in Denver, now I lost my job, then what am I gonna do? I have to move somewhere else, leaving my house, and someday my wife and kids will come, leaving them up behind. I have to go somewhere else because I have a skills, which is the Indian restaurant thing. That's why I always try to work it out, like I will stable myself out here. So your goal was to always make yourself more and more stable. More stable, yeah. That's the reason I just take a risk, you know. But on the other hand, I would say he's a born risk taker. Although he says, he said it differently. Yes, yeah. But I talked to him before. He is essentially a risk taker. He has taken a lot of risks before opening the restaurant. Yeah. So that's also part of his personality. Absolutely, absolutely, absolutely. So I was checking with him and I was asking, like, how do you teach all those things? But that's for a separate discussion. I believe in one thing, you know, I told you before also, like, you need to jump to learn to fly. If you don't jump, you never learn to fly. You know? So he should talk about this. So if you think you are calculating that, okay, if I jump, my leg gonna broke or something, you know, so then you will never learn it. You know? So क्या बोले देवेन जी, जंप करने वाले? वो ऑलरेडी कर चुके हैं, कितने साल पहले से यूएस आए। So that's another thing. So he made the first jump from our community, I would say, 1999. अभी आपने जंप, बच्चों से जंप करवाया। वो आपका है। But I would still say thank you for taking time from your busy schedule and still coming here. Yeah. I think that was surprise too, I would say. No, he came here, so people listening to him will inspire everyone. So I thought he is going to come only on Saturday, late night and all. मेरे को बोला जो, it was 5:30 in the morning. Yes, that's what I was thinking. Then I said, no, it's not worth it because what happened is too much. Yeah, yes. 5 o'clock you come, you are tired, then you time spend some time. So then, yeah, usually I don't come for the meetings and all. Guru will come late, so whether we need to cook lunch. I know, I know, I know. But then you'll fly out again on Sunday night, right? Yeah, I was trying to fly back. बहुत ज़्यादा हो गया, हो जा रहा था ना, तो I said no. कोई बात नहीं, आए उतना काफी। समय नहीं दे, मैं ऐसे कोई मीटिंग वगैरह में ज़्यादा समय नहीं दे पाता हूँ, because also, when you open a restaurant, Yeah, but he joins us. When you open any business, Yeah. You have to look at 100%. Yeah, but he does join us once in a while. You know that he owns Bombay Bites restaurant in Denver, right? Yeah. Yeah. You're listening? So it's an Indian restaurant. So it's a very, very nice, very. He has designed everything. The restaurant itself, all the menu, he takes care of all the food. And he cooks also. Let me, Nikki beta, let me tell you, nothing wrong in telling like that. Santal people, right? I think they don't own a lot of businesses, let's put it this way. In India also. I mean, at least I don't know. There are few people nowadays, because, you know, in urban areas. So this guy, you know, uncle has opened a business in US, you know. That's a very big deal for us. It's a big deal for our community in terms of learning from him. Yeah, because we are known for, not really known for business. We're not risk takers. Huh? Let's put it. Oh, let's put it. Yeah. Positive. They're positive. नहीं, नहीं, वो बोल रहे हैं कि risk taker नहीं है। So essentially he said, telling that we are not risk taker. As we say, we Santals are not risk takers. The positive thing you should take is, when you think of a career choice, don't only think that IT में ही जाना है, because most of us are in IT. Think that you should try out something new and you should not. So Guru is a prime example that you should not be afraid to try something new. Okay. What is the risk? Risk is you'll fail. So what? Or you'll break your legs. Yeah, you'll break your legs. So you'll fall. You jump, yes. But until you try something out, you'll not know whether you actually like it or not. A lot of people do IT, but they don't like the job. I like the job. I said I like my job. But you have to do a calculation, of course, you know. आशा करते हैं एक दिन आपका रेस्टोरेंट इधर न्यू जर्सी तरफ भी आए, ब्रांच ना। Yeah. Well, I'm working on it. I mean, still long way to go. Franchise करेंगे। पहले से बोल, एक्चुअली जब पहले जब दोनों आए थे ना, पहले यहाँ पर मतलब तब से बातें कर रहे थे, हाँ, वहाँ भी न्यू जर्सी में होटल खोलेंगे, होटल को भी बातें करें तो लिटिल बिट थोड़ा लगता है। तो वहाँ भी he was searching कि ऐसे कुछ। हाँ, वो ये फेमस तब से वही बोल रहे थे कि मैं आपको पता है, जब वो एयरपोर्ट में, कि वो जब आए थे तो आपके यहाँ रुके थे, तो ललित वही बोल रहा था कि आपका जो एड्रेस है वो मोस्ट मैक्सिमम जो संथाल आए हैं यहाँ पे ना, वो एक्चुअली स्टेड ऑन। Yeah. Landing pad है। ईस्ट ब्रंसविक, तो इसलिए बोला ये लैंडमार्क जगह है, ये आइकॉनिक जगह है। That's why I was so nice, yeah, in the airport. When I came in 2008, she was here. Small. हम लोग तो पहले आए थे जब यूएस में, यूएस में आए थे, आप ही घर गए थे। Then I lost contact, and then I connect back on 2016 or 17. हाँ, इस बार आपके बारे में बता रहे थे कि यहाँ पर और भी यूथ लोग हैं, तो पूछते हैं उसके बारे में कि कौन क्या कर रहा है। तो everyone want to come here, लेकिन वो डर रहे हैं। नहीं, भाई, इंडिया में सब लोग कहाँ की बात है? इंडिया में कहाँ की बात है? इंडिया में हमारे ग्रुप है जो हमारे कम्युनिटी का वही लोगों को डर है, लेकिन अगर डर का कभी वो जो ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱤᱱᱴᱟᱨᱱᱮᱥᱱᱟᱞ ᱮᱥᱳᱥᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫᱩᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱞᱮᱴᱚ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱴᱚ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱤᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱨᱠᱩ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱦᱚᱞᱚᱝ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱥᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱨᱟᱜ ᱧᱚᱜ ᱞᱮᱱ ᱢᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱠᱮᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱳᱠᱮ᱾